Mashariki mahali kote natufuata. Bolingo na Nzambe ezala likolo na yo. Upendo wa Mungu iwe juu yako. Bolamu na Nzambe ezipa yo. Wema wa Mungu ikufunike. Bien-aimé dans le Seigneur. Pendwa katika Bwana. Partout zolanda biso. Mahali pote ambako natufuata. Kobange lokote. Usiogope chochote. Tia kondima na yo pa na Nzambe. Weka imani yako kwa Bwana. Rien n'est impossible à Dieu. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Et à celui qui croit. Na kwa yule anayeamini. Eloko moko na yebi avec l'étude de la Bible. Kitu kimoja ambacho ninajua pamoja na Mungu wa Biblia. Que la confrontation. Ya kwamba mapambano. Les combats. Vita. Parfois. Mara ingine. Eza canal pour exploser la gloire. Ni njia ambayo inatumiwa ili kuripusha utukufu. Naza bitidi ya koloba. Na nakuwa na zoezi ya kusema. Il n'y a pas la gloire sans la confrontation. Hakuna utukufu bila vita. Quand il y a la confrontation, wakati kuko vita, debisi quand Nzambe explose sa gloire. Jo kwenye Mungu anaripushiaka utukufu wake. Et tes ennemis, na maadui zako, bazaba instrument ya ko déclencher miracle Nzambe na vie na yo. Wao ni vyombo vya kuripusha miujiza Mungu kwa maisha yako. Okomona combat, okomona moini. Unaona vita ama unaona adui. Et parfois ces gens, na mara nyingine watu hao, le méchant, wabaya, dans leur méchanceté, katika ubaya wao, bakoka ni sabazo sala yo mabe, wanaweza fikiria ati wanakutendea mabaya, balingi basukisa yo, wanataka wakumalize. Or que bazaba instrument ba element obake ko déclencher gloire ya Nzambe na vie na yo, ou miracle na yo. Japo ni vyombo ambavyo vinaenda kuripusha miujiza Mungu kwa maisha yako. Soko tali plupart ya bato baluka Nzambe, ukiangalia baadhi ya watu waliotafuta Mungu, au moins 80% bakutana na ba problème. Asili 80 walimtafuta Mungu, bakutana na ba problème, wakakutana na matatizo. Etangu bakutani na problème, na walipokutana na matatizo, babandiko luka Nzambo ya pesa ka solution, wakaanza kumtafuta Mungu anayepana suluhisho. Nzambe azolongisa bango, na huyo Mungu anawapa ushindi. Et bien-aimé dans le Seigneur, na mpendo katika Bwana, soki bato bakutana kana combattre, kama hawa watu wasingalikutana na vita, me bamsusu lelo bana bazabana na Nzambe te, kama wengine leo si wana wa Mungu, ennemi azoluka ko détruire bango, adui anatafuta kuharibu, or que a poussé bango bakota na profondeur, japo anawasukuma waingie kilindini pour chercher la face de Dieu, ili kutafuta uso wa Mungu. ulie bakufa pahali wafe, ils ont rapporté la victoire, walipokea ushindi. yango na lingina loba tes ennemis. Ndio maana nataka niseme maadui zako, okoya ko remarquer dans les jours à venir, utakuja kutambua kwa siku zijazo, bazalaki ba element pona ko déclencher ton miracle, walikuwa vyombo vya kuripusha miujiza yako, bazaba element pona ko déclencher miracle Nzambe na vie, walikuwa vyombo vya kuripusha miujiza Mungu kwa maisha yako, bapusa kio okota na profondeur pour chercher la face de Dieu, walikusukuma uingie kilindini ili utafute uso wa Mungu. Kobanga combattre, usiogope vita, kobanga confrontement, usiogope mapambano, les combats, vita, les attaques, mashambulizi. c'est là où Dieu a explosé sa gloire na ye. Ni hapa ndipo Mungu anaripushaka miujiza yake. Etika na yebiso mutozola naga hero. Na acha nikwambie wewe mbona nifuata saa hizi. Après bitumbo zana kati, kisha vita ulivyo navyo, ndengo bengi Yesu na bitumba wana, jinsi umemwita Yesu katika vita hivyo, la finalité loko Nzambe abandaka, mwisho wa kitu ambacho Mungu anaanza, Nzambe asukisa kango na gloire, Mungu anakimalizaka na utukufu. yango na lingena loba boy, ndio maana nataka niseme hivi, la finalité ya bakomba na bo presso zanango, ya kwamba mwisho wa vita na mashambulizi ulizonazo ekosukela na nkembo, itaisha mu utukufu. soki nazala kayombe na dimi amen na ndako place ozola, ningelikuwa mjue kamina itika amina kunyuma koko na nifanya. Bien aimé, ça fait 2 mois na zolo basi la gloire gloire gloire, pendo kumepita miezi miwili niko naongelea utukufu na utukufu, na zolo belikolo ya gloire, naongelea utukufu, et semaine na badili susu gloire, na chuma inaanza tena utukufu, et na zolo baboye, na ninasema hivi, elongi na yo sura yako dans le monde spirituel, katika ulimwengu wa roho, eza mystère, ni fumbo. Et bien aimé dans le Seigneur, na mpendo katika Bwana, bato epele baeba na te mystère eza nelongi, watu wengi hawachuaka fumbo yenye iko kusura. elongeza carte de visite ya mtu, sura ni kadi ya matembezi ya mtu, elongeza passeport, sura ni passport, elongi
na yo ekoki kobendela yo faveur, ekoki kotombola yo, ekoki kopambola yo, ekoki komatisa yo. Sura yako inaweza kuletea kibali, inakubariki, inakuinua. Elongi na yo bien-aimé dans le Seigneur, Sura yako mpendwa katika Bwana ekoki ko bloquer ta destinée. inaweza kufunga mwelekeo wako. Pourquoi cet enseignement? Kwa nini mafundisho haya? C'est pour que elongi na yo e rayonner na gloire. Ni ili kwamba uso wako iangaze na utukufu. Mutu nyonso akomona yo, Yeyote ambaye atakuangalia, aza la familie to mutu wa musika, au mwanamemba wa jamaa au mtu ambaye amona nkembo na elongi na yo, aone utukufu kwa sura yako, otambola na elongi découvert. utembee na sura yako iko wazi. Et soki eza découvert, Na kama iko wazi, eza la rempli na nkembo na nzambe. ijawe na utukufu wa Mungu. Et bien aimé, tomonaki exemple ya Moïse. Na mpendwa, tuliona mfano ya Musa. Moïse na présence ya nzambe, Musa akiwa mbele za Mungu, ayebisi nzambe, ambia Mungu, je voulais voir ta gloire. nataka nione utukufu wako, Monisanga nkembo na yo. nionyeshe utukufu Et quand wako. la gloire de Dieu lekaki, Na wakati utukufu wa Mungu ilipita, Moïse a vu la gloire de Dieu. Musa akaona utukufu wa Mungu. Tolobaki boye, Tulisema hivi, dans la vie, mu maisha il faut avoir le temps, il faut zala na tango inabidi uwe na wakati ya kopase na présence ya nzambe. ya kupitisha mbele za Mungu, Dans la prière, mu maombi, dans la méditation, mu kutafakari neno, dans la lecture des paroles de mu Dieu. kusoma neno la Mungu, Pour que kusudi tango kobima na présence ya nzambe, wakati utatoka mbele za Mungu, mutu nyonso akomona yo, yeyote atakaye kuona amona nkembo na nzambe. aone utukufu wa Bien Mungu. aimé, tu ne peux pas convaincre le monde Pendo, huwezi kuaminisha dunia soko oza na eloko ya nzambe te. kama huna kitu cha Mungu. Okoki jamais kobangisa mokili Huwezi kutisha dunia soko oza na eloko ya nzambe te. kama huna kitu cha Moïse Mungu. tango apase temps na présence ya nzambe, Musa alipopitisha muda mbele za Mungu, et tango azobimela, na wakati alikuwa Bible kitokea, elobi bana na Israeli nyonso moko te akokaki kofixe ye regard. Biblia inasema wana wa Israeli wote, hapakuwa na mtu ambaye aliweza kumtazama. Kotala Moïse bazobanga, Kuangalia Musa wanaogopa. bozobanga nini? Munaogopa Parce qu'il y nini? avait la présence de Dieu. Maana palikuwa uwepo wa Mungu. Elongi ya Moïse ezalaki na gloire, Sura ya Musa ilikuwa na ezalaki utukufu, korayonne. ilikuwa inaangaza, Et bato bakomprendaki que cet homme a rencontré le vrai Dieu. na watu walielewa kwamba huyu mtu alikutana na Mungu wa kweli. Nazosambela Niko naomba na musala na yo, mukazi yako, ekobima yo ekokota yo, mukutoka yako na kuingia yako, elongi na yo erayonne na gloire. sura yako iwe na utukufu. Etango Na ozobimela, wakati unatokea, soki mutu atali yo, kama mtu anakuangalia, soki mutu amoni yo, kama mtu anakuona, amona nkembo na nzambe, aone utukufu wa Mungu, amona gloire, aone utukufu. visage na yo Sura yako erayonne na gloire. ijawe na utukufu. La gloire de Dieu Utukufu wa Mungu elekisa yo, la ikupitishe, gloire de Dieu utukufu wa et Mungu convaincre itikishe même le plus incrédule hata wenye moyo que mkubwa cet kubwa, homme, kwamba huyu que mtu, moi suis homme, mwanamke c'est un huyu enfant de ni Dieu. mtoto wa Et Mungu. bien aimé, le secret des secrets, Napenda siri ya basiri eza kolekisa ta na yo liboso ya mokeli. ni kupitisha wakati yako mbele ya Mais Muumbaji. ce qui est grave, Na cha ajabu, tozo passer plus de temps liboso ya bikelamu, unapitisha muda mwingi mbele ya viumbe, tozo lekisa plus de temps liboso ya bato, tunapitisha muda mwingi mbele ya watu, olie ya kolekisa liboso ya mokeli. pali ya kuipitisha mbele ya Muumbaji. Nzambe apambola yo bisika nyonso ozolanda Mungu biso. akubariki pali kote Et unatufuata. bien aimé dans le Seigneur, Na mpendo katika Bwana, maintenant nkembo wana tozomona yango te, sasa ile utukufu hatuione, tozomona gloire wana te. ile utukufu hatuione. Bible ezoloba Moïse Biblia yasema Musa ezalaki na temps azalaki kozipa voile ilikuwa kwa wakati alikuwa anafunika uso na kitambaa na elongi na ye. kusura yake, Gloire eza na elongi, utukufu iko kusura, mais azipi yango na voile. lakini anaifunika na kitambaa. Tango akoti na présence ya nzambe, Wakati anaingia mbele za Mungu afongoli yango. anaitosha. Et tango totangi na Corinthiens, Na tuliposoma wa Korinto, Bible ezoloba Biblia inasema malgré ezalaki na tango ya condamnation, ijapokuwa ilikuwa wakati wa hukumu, mais na temps ya justice, lakini kwa hii wakati wa haki, na temps oyo kwa hii wakati yo muto ondimeli Yesu Kristo wewe mwenye umemwamini Yesu Kristo lokola nkolo mpe mobikisi na bomoi na yo, kama Bwana na Mwokozi wa maisha eza yako, temps na yo ya kotambola elongi en découvert. ni wakati yako ya kutembea na sura yako iko wazi. Elongi en découvert, Sura iko wazi, otambola de gloire en gloire. utembea utukufu hadi utukufu. Elongi na yo elanta nkembo, Sura yako ivaye utukufu, parce que Bible ezoloba maana Biblia na nasema temps oyo kwa hii wakati voile epasuki, pazia imepasuka. parce que na tango ya kala Na wakati wa zamani ezalaki Moïse nde aza kokenda kosolola na Nzambe,
Musa ndio alikuwa kanenda ongea na Mungu. Et puis aye koyebisa batu oyo nzambe alobi. Na kisha anakiambia watu vya Mungu alisema. Mais natan oyo ya nouvelle alliance. Lakini kwa hiyo wakati wa agano jipya. Kwa laisser pasuki. Pazia ilishapasuka. Yo mutondimeli Yesu Kristo. Wewe umemwamini Yesu Kristo. Lokola nkolo pe mubikisi. Kuwa Bwana na Mwokozi. Ozana privilege. Una usamani. Ya kokota na liêtre saint. Ya kuingia pahali patakatifu. Et ya kokota na gloire na nkembo là où il y a la présence de Dieu. Na ya kuingia muutukufu kwenye kuko uwepo wa Mungu. Et tango kopima. Na wakati utatoka. Il faut elongi na yo erayonner. Inabidi sura yako ijawe. Wana nde mama na likambo ezali. Pale ndio kwa mama maneno iko. Pourquoi elongi na yo ezo dégager gloire te? Kwa nini sura yako haijawe na utukufu? Pourquoi elongi na yo ezo rayonner te? Kwa nini sura yako haiangazi? Etoyaki koloba. Na tukokea kusema. C'est à cause ya masque satanique. Ni kwa sababu ya sura za uongo. Masque diabolique. Sura za kimashetani. Masque spirituel existe. Sura za kiroho ziko. Nazolo ba masque ya cosmétique te ou bien masque ya beauté. Siseme maske ya urembo. Nazolo ba masque spirituel. Lakini nasema sura za kiroho. Et nalobaki masque spirituel. Na nisema sura za kiroho. Eza ona pona ko cacher la réalité. Ziko pale ili kuficha ukweli. Et na pona ko tromper les spectateurs. Na kwa ajili ya kudanganya wanayotazama. Ezo cacher les vrais yo. Inaficha weye wa kweli. Et ezo kosa bato bazomona yo. Na iko nadanganya bebako na kuona. Eza na bato ebele azomona na aventurier. Kuko batu wa mingi wanaonekana wajangiri. Azomona na ndumba. Wanaonekana kahaba. Chere. Soki alekibo bamoni ndumba. Akipita banamuona njere. Oke aza ndumba te. Kumbe haiko mbaraga. Balatisie masque ya kindumba. Balimvalisha jo sura ya ukahaba. Et la gloire na utukufu eza voilée. Imefunikwa na masque ya kindumba. Na sura ya ukahaba. Bakola tisa mutu masque ya rejet. Banaweza valisha mutu sura ya kukataliwa. Bandoki bakola tisa mutu masque ya vieillesse. Bachawi banaweza valisha mutu sura ya uzee. Bakola tisa mutu masque ya pauvreté. Banaweza valisha mutu sura ya umaskini. Il y a plusieurs sortes ya masque. Pana aina nyingi ya sura za uongo. Et masque wana na ile sura ezalaka pona ko cacher réalité. Inakuwaka kwa ajili ya kuficha kweli. Ena ko tromper bato bazomona yo. Na kudanganya bebako na kuona. Bamona yo ndenge yo zate. Bakuone kisi wewe hauko. Bakalifio ndenge ozalaka te. Bakukamate kisi hauko wake. Mais na semaine oyo. Lakini kwa juma hii. Le vrai yo. Wewe wa kweli. Eke kopimela. Inaenda tokea. Yo za mosali ya nzambe. Wewe kwa mtumishi wa Mungu. Yo za mwana bilaka. Wewe kwa mwana wa ahadi. Oza héritier ya promesse. Uka murithi wa ahadi. Elongi nyonso. Kila sura. Oyo balatiso na kindoki. Yeba alikuvalisha muuchawi. Lelo ezokwea. Leo itaanguka. Soki batu bakomona yo. Kama batu batakuangalia. Bamona mwasi akobala yeyo. Bana mwanamke akuoa njoo huyu. Bamona mutu akosalela confiance yeyo. Bana mutu akutumainia njoo huyu. Bamona partenaire ya komi confie na yeyo. Bana mwenzi wa kujitoa kwake njoo huyu. Elongi na yo. Sura yako. Eko reflecte motema na yo. Itaonyesha roho yako. Eza batu mususu yaya. Kuko batu asana motema ya bien. Iko na roho ya mzuri. Asana baite ya bien. Iko na mawazo za mzuri. Mais Satana. Lakini shetani. Kindoki. Uchawi. Elatisie masque. Inambalisha sura. Sous-atanke. Ni kusema elatisie longi mususu. Inambalisha sura ingine. Batu bazomona ndenge azalaka te. Batu bakona mona kisi ya kuwake. Mais soki mutu apusaneli yo. Na kama mtana kusogelea. Te bandiko kamwa. Jana za shangana. Mais naza komona yo. Nilikuwa na kuona. On dirait un aventurier. Okoza aventurier te. Okoza tinye na confiance. Kumbe na stahili kutumainiwa. Yako na koti semene o. Kwa maana ingia mwa hii juma. Na nkuya ya molimo musala. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ke masque nyonso. Ya kwamba sura mbaya zote. Ya pauvreté. Ya umaskini. Ya rejet. Ya kukataliwa. Ya humiliation. Ya mazarau. Eko kwaya na kombo na Yesu. Inaanguka kwa jina la Yesu. Elongi na yo il faut tambola en découvert. Na sura kwa inabidi itembee wazi. Elongi na yo tambola na gloire. Sura kwa itembee na utukufu. Eloko nyonso ezipaka nkembo wana. Na chochote kinafunikana utukufu. Semene oyo ezokwea. Hii juma kitambuka. Yango tolobaki boy. Ndio maana tulisema hivi. Que diable. Kwamba shetani. Are ya déguisement. Ni kazi ya kujigeuza. C'est ça ton domaine. Jo kazi yake. Bien-aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana. Satan aza spécialiste en déguisement. Shetani ni mtaalamu mkujigeuza. Et totangaki Bible. Na tulisoma maandiko. Bible lobi. Biblia nasema. Il se déguise.
anajigeuzaka comme ange à lumière. kuwa malaika wa nuru Au moment où il y a ténèbres. kwa wakati yeye ni wa giza. Et tu penses que exemple, Na tulikupa mfano même ses serviteurs, hata watumishi wake bamite gizaka. nabo wanajigeuzaka. Okomona bomi mutu. Utaona na uwa mutu, Mais yemo konde azali boso. lakini yeye peke yake yuko mbele. Abimi mutu malamu. Anatokea mtu mzuri, Azolala na matanga. alala kukilio, Azo contribuer. anachangia Pe azo tonga ba mususu. na iko na teta wengine. Omoni Jean-Pierre ayakite. Nona Jean-Pierre akukuya Atikio na matanga. anakuachia kilio. Yo kanisi oya azawana. Wao unasikia ule mweko De pale azamalamu. jo mzuri, Oke azomi déguisé. kumbe kwa jigeuza Comme un ami. kama rafiki, Comme un frère. kama ndugu, Comme un bienfaiteur. kama mtu wa roho Or que mzuri, c'est un criminel. japo ni muuaji. Le diable se déguise. Shetani huwa anajigeuza. Na are ya déguisement. Kazi ya kujigeuza De alatisaka batu ba masque. twana balishaka batu masura zibaya Pour que a changer batu wana. kusudi abadilishe wale watu, A tromper bato bakotala bango. adanganye be batabangalia, Et mutu wana a rendre vie na ye difficile. na ule mtu amufanyie maisha we Et bien aimé dans le Seigneur. na mpendo katika Bwana. Masque nyonso balatisa yo. Kila sura mbaya balikuvalisha Oyo balatisa bino. ye balibavalishaka nini Ezokwea na kombo la Yesu. itaanguka kwa jina la Yesu. Elobi tolobaki likolo ya masque ya vieillesse. Na jana tuliongelea kuhusu sura ya uzee, Masque ya kimobange. sura ya kizee. Bakolatisa mutu masque de vieillesse. Anazabalisha mtu sura ya kizee, Mutu azana nu jeune. mtu angali kiana, Azana makasi nyonso. angali na nguvu zote, Me balatisi masque ya vieillesse. lakini wanamvalisha sura ya Et kizee. tomonisaki quelques signes. Na tulionyesha alama fulani, Okomona mutu. utaona mtu Azana nu mwana muke. angali mtoto mdogo. Masque ya vieillesse ekoki komi manifester. Sura ya kizee inaweza kujionyesha Na obésité moko sans raison. mkunenepa mwenye mtu hawezi Ou eleza, bien na amaigrissement moko sans cause. wala mkukonda mwenye haina sababu. Et ozomona amaigrissement wana. Na utaona ile kugonda Na obésité wana. na ile kunenepa Ezomema mutu na kimobange. inapeleka mtu mubuzee Omoma ya azana nu mwana muke. kwa wakati angali mtoto mdogo. Ezoko otali ye. Na ukimwangalia Obando qualifié ye lokola tata mukolo. unaanza kukamata saa baba mkubwa Omoma aza mukolo te. kwa wakati haiko mkubwa, Aza mwana muke. yeye angali mtoto mdogo. Bien aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana, Tolobaki le même masque de vieillesse. tulisema ile sura ya kizee Epa ya mutu. kwa mtu Ekoki komi manifester na poso. inaweza kujionyesha kungozi, Mutu mafuta ezosimba te. mtu mafuta imukamate, Poso eza pale. ngozi na kauka, Ochange ba huile de beauté. unabadilisha mafuta kupagana, Poso eboyi. ngozi na kata. Esoki batali poso na yo. Na wakiangalia ngozi yako Ekomi lokola ya koko. inakuwa sawa vile ya tate. Mutu moko ya 3e et 4e âge. Mtu mama aisha zeeka sana, Esoki mutu atali yo boyi. na mtu akikuangalia Poso hivi na yo ezokosa. ngozi yako iko na danganya, Azokalifie yo mukolo. inakukampanya mtu mkubwa Omoma oza mwana kwa muke. wakati ungali mtoto mdogo. Masque de vieillesse. Sura ya uzee Ekoki komi manifester na ba maladie ya bakoko. inaweza kujionyesha kupitia magonjwa ya Yo watate. mwana muke. We mtoto Me mdogo, obandi kopela maladie ya bakoko ya 4e âge. ile unaanza gonja magonjwa ya watate bakule mbali, Diminution ya immunité oyo eza sans cause. kupunguka kwa heshima yenye haina Et sababu. bien aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana, Maladie oyo esimbaka bakoko. magonjwa yenye napataka batate Ezosimba yo mwana muke. inakupata mtoto Na mdogo 40 na 50 na miaka 60. 40, 50, Obandi opela maladie ya bato ya 80 ans. unaanza gonja magonjwa ya watu wa miaka Mosusu eza 80. manifestation Ingeni kuziriko ya masque de vieillesse. ya sura ya kizee, Okomona maladi na wana utaona ile magonjwa ezonunisa mutu. inazeekesha mtu, Ezokotali ye na boyo. ukimwangalia tu hivi Omoni akomi koko. unaona alishakuwa Nini mzee. enunisi ye? Nini namzeekesha? Maladi. Magonjwa Nazopengana. niko Na nafukuza kompo na Yesu kwa Kristo. jina la Yesu Kristo. Malade nyonso. Magonjwa Oyo yote eza masque de vieillesse. ambayo ni sura ya kizee Ezotika yo au nom de Jésus. inakuacha kwa jina la Et Yesu. bien aimé dans le Na Seigneur. mpendo katika Bwana, Comme diable aza méchant. kisi shetani ni mubaya, Masque de vieillesse. sura ya kizee Ekoki komi manifester. inaweza kujionyesha Na mino kokweya. mumeno kuongolewa. Na yamba mwana moko. Nilipokea mtoto Ya mmoja moins de 25 ans. wa miaka chini ya 15, Mino yango moko ezomikwela. meno yenyewe iko najitokea, Akende hôpital. aenda kwa hospitali, Munganga lobi. munganga Selon la anasema science. kufuatana na elimu Ezana explication te. hakuna maelezo. Mino ekweya kabana mike. Meno inatoka watoto wadogo Ekweya kape mikolo. na inatoka wakubwa, Me ye ezomikwela yango moko. lakini yeye iko inajitosha yenyewe.
Ezekwa yo mweset. ishanguka karibu 7. Mino eno ezo sila na munoko. Nene kona isha mukini. Etangu tozo sambela. Wakati tunaomba. De tozo zwa revelation. Sasa tunapata ufunuo. Que c'est spirituel. Kama ni kiroho. Lelo. Leo. Maske nyonso balatisa. Kila sura mbaya walikufanyisha. Ezo kendo kwaya ono de Jésus. Inaenda anguka kwa jina la Etangu Yesu. ezo kwaya. Na wakati taanguka. Elongi na yo. Sura yako. Et reflecter motema na yo. Iangaze roho yako. La gloire de Dieu. Utukufu wa Et rayonner de longi na yo. iangaze kusura yako. Voile nyonso. Kila kiremba. Oyo bazipa. Ye walifunikaka. Voile nyonso. Kila pazia. Oyo bazipa gloire Ye na yo. walifunikana nayo tukufu Lelo yako. ezo kwaya na kombo na Na Yesu. itaanguka kwa jina la Yesu. Et bien aimé dans le Seigneur. Mpendo katika Bwana. Lelo pona ko continue. Leo kwa ajili ya kuendelea. Le masque Sura ezaka lokola piège. inakuwa sawa vile mtego Oyo eza ko piéger. ambayo inatega Destiné ya mutu. mwelekeo ya mtu, Percée ya mutu. kupenya kwa mtu, Élévation ya mutu. kuinuliwa ya mtu, Mariage. ndoa Ezo piéger. inaitega. Masque satanique. Sura mbaya ya Ou kimashetani bien masque spirituel. wala sura mbaya ya kiroho, L'ennemi a utilisé kango comme mutambu. adui anaitumikishaka sawa vile mtego Pona kokanga. kwa ajili ya kufunga, Pona kuarete. kwa ajili ya kuzuiza Vina yo. maisha yako, Mariage na yo. ndoa yako, Evolution na yo. kuendelea kwako. Etango alati sio masque. Na wakati anakuvalisha ile sura mbaya, Masque ekange longi na yo nyonso. ile sura mbaya inafunga uso wako wote, Physiquement okomona ngote. kimwili hauwezi iona, Mais c'est eza masque spirituel. lakini ni sura mbaya ya kiroho, Esipie longi na yo. inafunika sura Eza yako. lokola voile. Iko sawa vile C'est kitambaa, pour tromper. ni ili kudanganya, Bato bakotala yo. na wanaweza Eza kukuangalia. comme une piège. Iko sawa vile mtego Pona ko bloquer kwa yo. ajili ya kukufunga. Elelo nazo sambela place ozo lukanga. Na leo niko na kwamba kwa na nifanya Masque ya vieillesse. sura yote ya kizee, Ya rejet. ya Ya kukataliwa, pauvreté. ya Oyo umaskini, eza lokola piège. ambayo iko sawa vile mtego Pona kuarete destiné kwa na ajili ya yo. kuzuia mwelekeo Lelo wako. ke koyamba moto au nom de Jésus. Pokea moto kwa jina la Yesu. Et bien aimé dans le Seigneur, tozotanga Mpendwa katika Bwana. rapidement. Tunaenda kwa haraka, Rapidement. kwa haraka Place ozolandanga na ndako. kwenye kwa nifuata kunyumba, Ozotelema pona lecture ya parole de Dieu. utasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Tozotanga parole de Dieu. Tunaenda soma neno la Mungu. Ozofongola Genèse 38. Utafungula Mwanzo 38. Ozobanda partir ya premier verset. Unaanza kuanzia mstari wake wa kwanza. Ebele baza piégé Wengi wametegwa à cause ya ba masque oyo ténèbre latisa ba. sababu ya sura mbaya ambazo ulimwengu wa giza iliwavalisha. Et tozolobela likolo ya masque ya vieillesse, Na tunaongelea sura ya kizee, masque ya pauvreté, sura ya umaskini, masque ya rejet, sura yote ya kukataliwa, masque nyonso satanique. sura yote ya kimashetani. Tanga rapidement. Soma kwa haraka. Nous lisons la parole de Dieu dans les livres de Genèse, chapitre 38, à partir du premier verset, au nom de Jésus. Amen. En ce temps-là, Ikawa wakati ule Judas s'éloigna de ses frères et se retira vers un homme d'Adulam nommé Ira. Yuda akashuka toka kwa ndugu zake akamfikia mtu Madulami jina lake Hira. Là, Judas vit la fille d'un Cananéen nommé Shua. Il la prit pour femme et alla vers elle. Yuda akawa huko binti wa mtu Mkanani jina lake Shua, akamtoa akaingia kwake. Elle devint enceinte et enfanta un fils qu'elle appela Er. Naye akapata mimba, akazaa mwana, akamwita jina lake Eri. Elle devint encore enceinte et enfanta un fils qu'elle appela Onan. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akamwita jina lake Onani. Sautez na 4. Ruka 4. Quatrième verset. Elle enfanta de nouveau un fils qu'elle appela Shelah. Judas était cible quand elle l'enfanta. Akaendelea akazaa tena mwana mwingine, akamwita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwako huko Kezibu alipomzaa. Judas prit pour Er, son premier-né, une femme nommée Tamar. Er, premier-né de Judas, était méchant aux yeux de l'Éternel. Et l'Éternel le fit mourir. Sautez 8. Le 8e verset. Alors Judas dit à Onan, va vers la femme de ton frère, prends-la comme beau-frère et suscite une postérité à ton frère. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo, ukamwowe, ukamwinulie
ndugu yako uzao. Sauter 10. Le 10e verset. Ce qu'il faisait de plus à l'Éternel, qui le fit aussi mourir. Neno hili alilolifanya likawa mbaya machoni pa Bwana, basi akamua yeye naye. Aha. Tozo kenda 13. Nanda kuna yoko tanga nyonso s'il vous plaît. Wako kunyuma utasoma yote tafadhali. Le 13e verset. On en informa Tamar et on lui dit, voici ton beau-père qui monte à Timna pour tondre ses brebis. Huyo Tamari akapewa habari kusema mkwewa anakwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Alors elle ôta ses habits de veuve, elle se couvrit d'un voile et s'enveloppa, et elle s'assit à l'entrée de Naïm sur le chemin de Timna, car elle voyait que cela était devenu grand et qu'elle ne lui était point donnée pour femme. Basi akavua nguo za ujane wake, akajivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Enaimu karibu na njia ya kuendelea Timna, maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuoshwa awe mkewe. Judas la vit et l'a pris pour une prostituée parce qu'elle avait couvert son visage. Yuda alipomwona alimzania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso. Souligne place wana Bible lobi nini? Weka kistari pale, Biblia inasema nini? Judas la vit, Yuda akamwona, elle a pris pour une prostituée alimzania kuwa ni kahaba, parce qu'elle avait couvert son visage. maana amejifunika uso. Juda monaki ye Yuda alimwona e akanisaki aza prostituée na alizania ni kahaba, parce que azipaki elongi na ye. maana alifunika uso wake, Azipaki elongi na ye. alifunika sura yake. Elengi koloba amaskaki elongi na ye. Nataka kusema alifunika sura yake. Etangu Tamar amaske elongi, Na wakati Tamari alifunika sura, apiejaki Juda. akatega Yuda. Juda kanisi aza prostituée Yuda akawazia ni mbaraga, à cause ya masque. sababu ya ile sura mbaya. Prendre ye comme un prostitué. Akamkamata sawa vile kahaba, Au moment aza prostituée te, kwa wakati yeye si kahaba, aza belle fille na ye. lakini mkazana wake. Eloko nini monisi ye? Kitu gani Eloko kinamwonyesha? nini ekosi ye? Kitu gani kinamdanganya? Juda aza piégé Yuda ametegewa na masque na sura oyo Tamar alataki. ambayo Tamari alivala, E Bible zoloba na Biblia inasema akanisi ke aza prostituée aliwazia kama ni kahaba, parce que amaskaki elongi na ye. maana alifunikaka sura Bien yake. aimé dans le Seigneur, Pendo katika le Bwana, masque satanique sura mbaya za kimashetani eza piège. ni mtego. Et tokotanga Amos chapitre Tunaweza soma Amosi sura ozobanda 38e et Amos chapitre 3 5e verset. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. L'oiseau tombe-t-il dans les filets qui est à terre sans qu'il n'y ait un piège? Bible zoloba eske ndeke Biblia inasema, je, ndege akoki kokwea na mabele anaweza anguka kubulongo soki eza na mutambo batielaki ye te? kama hakuna mtego balimutilia? Bien-aimé dans le Seigneur, Pendo katika Bwana, mwasi kitoko lokola yo mwanamke mrembo kama wewe okozanga kobala huwezi kosa kuolewa soki eza na mutambo mulili etielaki yo te? kama hakuna mtego ulimwengu agisha likutilia. Bien-aimé dans le Seigneur, Pendo katika Bwana, papa lokola yo baba sawa wei na bavision oza nango, na maono uko nayo na baambisio oza nango, na shauku liso nazo na destine munene oza na nango. mwelekeo mkubwa uko nayo. Est-ce que tu peux échouer Je, unaweza shindwa soki eza na mutambo batielaki yo te? kama hakuna mtego walikutilia? Bible ezoloba Biblia inasema, eske ndeke je, ndege akoki kokwea inaweza anguka kubulongo soki batiele mutambo te? kama bakuitilia mtego? Ebele lelo baza na mabele Bamingi leo bako kubudongo parce que mulili epiégeaki bango. sababu ulimwengu akisha libatego. Or que bamaske ya mulili Jambo sura mbaya za giza eza le piège satanique, ni mitego ya kimashetani, eza parmi les pièges de l'ennemi. iko miongoni mwa mitego za adui. Tamar a piégé Juda Tamari akamtega Yuda na nzela ya maske alataki. kwa njia ya sura yenye alivala, Alati maske kavala sura, avoile elongi na ye, kamfunika sura e Juda yake, akanisi aza na prostitué. Yuda akazania ni mbaraga. Etango akepa na ye, Na wakati alienda
kutega kwake. Juda aza piégé. Yuda anategewa. Aye kotambola na mwasi ya mwana na ye. Akakia tembea na bibi ya mtoto Nini wake. piégé ki Juda? Nini ilimtega Yuda? C'était le masque spirituel. Ilikuwa ni sura za kiroho. Bien dans le Seigneur. Pendo katika Bwana. Bando kibatiaka ba masque na bilongi ya batu. Bachawi wanatega sura mbaya kusura za Eza watu. pona ko piéger destinée ya mwana. Ni ili kutega mwelekeo ya mwanadamu. Eza pona ko piéger kokanga mariage na yo. Ni ili kufunga ndoa yako. E mutambo batelio. Na mtego wamekutilia. Oye kangio. Abena kufunga. Eza masque balatisio. Ni chapa ambao Soki walikuvalisha. eza masque ya rejet. Kama ni sura kukataliwa. Eza déjà piège. Tayari ni mtego. Pona kokanga. Kwa ajili ya kufunga. Promotion na yo. Kuinuliwa yako. Benediction na yo. Baraka yako. Elevation na yo. Kuinuliwa yako. Parce que place olinga ko pambwa. Maana kwa litaka barikiwa. Place wana bazo rejeter. Ile basi wanakutupa. Metena nini ekangio. Sasa nini na kufunga? Eza masque balatisio. Ni sura mbaya Yo walikuvalisha. mona kate mutu ba promettre ye loko. Wewe uyaona mtu banamwaidia kitu. Mais soki ya bimeli. Lakini yeye kitokea. Kope nyonso ebebi. Kope yote inaribika. Moko ayibisinga pasteur. Kwani ambia Na mchungaji. komo préféré na tinda mutu. Naanza tamani nitume mtu mwingine. Soki na tindi mutu musu. Na kama natuma mtu mwingine. Biloko wana ko marché. Vile vitu vitendeke. Mais soki na kenda moko. Lakini kenda mie peke. Na sali nini. Hata nifanye nini? Eko marché te. Habitaendeka. Viens mettre dans le Seigneur. Pendo katika Bwana. Epele ezaba masque satanique. Mingi ni sura za kimashetani. Masque satanique. Na sura za kimashetani. Ezala ka piège ennemi. Inakweka mtego wa adui. Pona ko tromper. Kwa ajili ya kudanganya. Et pona ko bloquer. Na kwa ajili ya kufunga. Pona ko anéantir. Kwa ajili ya kuvunja. Pona ko bloquer vie. Kwa ajili ya kufunga maisha. Ko bloquer mariage. Kufunga ndoa. Ko bloquer destinée. Kufunga mwelekeo. Et bien aimé dans le Seigneur. Na mpendo katika Bwana. L'ennemi utilise souvent Adui anatumikisha mara ba masque ya mulili. sura za giza. Mena pokwa lelo. Lakini jioni ya leo La sozola nangandi. kwenye kwa nifuata Tozo sala prière. tunaenda fanya maombi. Masque nyos. Kila sura Oyo balati sayo. zeba likuvalishaka Lelo ezokwea. leo zitaanguka. Masque nyos. Kila sura Satanique. za kimashetani Oyo balati sona famille. zeba likuvalisha mjamaa Oyo piège mariage na yo. zilizotega ndoa yako Ekanga elevation na yo. zikafunga kuinuliwa yako Ekanga zikafunga ni pamboli na yo. baraka yako Lelo ezokwea. leo itaanguka. Longi nyonso balati sayo. Sura yote walikuvalishaka Oyo eza ya yote. yenye iko yako Lelo ezokwea. leo itaanguka. Tozo sala prière place ozolanda ngai. Unaenda fanya maombi koko na nifuata. Ozosambela. Utaomba. Bien aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana. Toza na objectif moko. Tuko na shabaha moja. Ke elongi na yo. Kwamba sura yako Erayonne na gloire. iangaze utukufu. Voile nyonso. Kila pazia Oyo bakanga elongi na yo. yebalifungana nayo sura Oyo yako. bakanga étoile na yo. Yebalifungana nayo nyota Oyo yako. pour que assombrir gloire na yo. Ambao kusudi tie kisha utukufu wako. Lelo ezopasuka na kombo na yo. Leo itapasuka kwa jina la Yesu. Place ozolanda nga tobandi prière. Kwenye kwa nifuata tunaanza maombi. Nzambe apambola yo bisika nyonso ozolanda. Mungu akubariki kote koko na tufuata. Tumiskize na qualité. Utatusamehe kwa Technique sauti. eza na makambo nango. Ufundi na matata yake. Quelle ma place ozali tosambela. Simama kwenye huko tuombe. Ozozongela prière elongo moko na ngai. Utarudilia hii maombi pamoja na mimi. Na kombo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Masque nyonso. Kila sura. Masque nyonso. Kila sura mbaya. Satanique. Za kimashetani. Oyo balatisa bato ya famille na ngai. Walizovika watu wa jamaa lao. Masque ya rejet. Sura kukataliwa. Masque ya pauvreté. Ya umaskini. Masque ya célibat. Ya ushime. Masque ya vieillesse. Ya uzee. Lelo ezokwea. Leo itaanguka. Lelo ezokwea. Leo itaanguka. Na kombo na Yesu. Kwa jina la Yesu. Bana kosambela place ozola na ngai. Masque nyonso ezokwea. Na kombo na Yesu. Mon Dieu, pour moi, oh non,
ozotombola maboko place Unaenda inua mikono kwenye huko. ozolanda biso Kwenye huko natufuata. elongi nyonso Kila sura. oyo babamba yo Yeba likubandika. oyo eza ya yo te Yenye haiko yako. ozolongola yango Unaenda itosha. elongi ya pasi Sura yote ya mateso. elongi ya nzala Ya njala. elongi ya babola Ya bamaskini. elongi ya eshek Ya kushindwa. elongi ya bandumba Sura makahaba. elongi ya bandoki Sura yote ya wachawi. ozokweyisa yango Unaenda iangusha. na kompo na yesu Kwa jina la Yesu tunaomba. tombola maboko mibale likolo Inua mikono mbili juu. cantique Wimbo. maboko mibale likolo place ozolanda biso Mikono mbili juu kwenye uko natufuata. place ozolanda biso ozotombola maboko mibale Aliko juu natufuata uninua mikono mbili juu. tolingi tosala priere place ozolanda biso Tunataka tufanye maombi kwenye uko voile natufuata. nyonso Kila kiremba oyo evoile iliyofunika ta gloire utukufu wako oyo eza koensombrir ambayo inatia ton giza étoile nyota yako ya mariage ya ndoa, ton étoile nyota yako ya politique ya siasa, ton étoile nyota yako dans les affaires mubiashara. voile nyonso Kila kiremba oyo eza kovoile ambayo la inafunika gloire utukufu l'éclat kuang'aa, lelo ezopasuka leo itapasuka, lelo ezopasuka leo na itapasuka kombo na yesu kwa jina la Yesu Kristo. Dieu mon roi, notre Dieu. On pousse à des choses. Ozosambela, Unaenda omba, ozosambela bien-aimé. unaenda omba mpendo. Elongi nyonso Kila sura oyo kindoki elatisa yo ambao uchawi ulikuvalisha place ozolanda ngai wenye uko nanifuata, ozolongola yango unaenda itosha. maske nyonso Kila sura oyo identifiaka yo ambaye na nakutambulishaka baproblème mumatatizo lelo ezolongwa leo itatoka, lelo ezolongwa leo itatoka. sala priere d'autorité bana Fanya mambo ya kolongola mamlaka tosha. dans le corps de Jésus. nazokenda kosambelela yo Naenda kukuombea. na kombo na Yesu Kristo Haleluya. nake kopambola yo Jésus. que la gloire de Dieu Haleluya. erayonne elongi na yo Amen. elongi na yo otambola en découvert Amen. elongi na yo edégage gloire Amen. faveur Amen. makambo ya bien elanda yo Amen. nkembo na nzambe ezala likolo na yo Amen. ndenge ozolanda mateya oyo Haleluya. maske nyonso Haleluya. oyo balatisa yo Haleluya. eke kokwea na kombo na Yesu Kristo Amen. tika nzambe na lola azala na yo abundela yo alongisa yo Jesus. na kombo na Yesu Kristo mokonzi amen Amen.